Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна. Раҫҫей пахчаҫисен тата сад ӑстисен Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Николай Капитонов. Николай Гаврилович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун, Регина, ырӑ кун телекуравҫӑсем. Нумаях пулмасть эпӗ пӗр куравра пултӑм та чӑннипех тӗлӗнтӗм. Унта 670 грамм таякан панулми куртӑм. Та каласа пар-ха тата мӗнле тӗлӗнтермӗшсемпе эсир пире савӑнтаратӑр? 670 грамм туртма пултаракан панулмисем пирӗн пахчасенче ҫитӗнеҫҫӗ. Анчах та кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ питӗ йышлӑ панулми пулнӑ май вӗсем вӗтӗрех пулчӗҫ. А ҫапах та пирӗн сад ӑстисем ҫак япалапа питех те вӑйлӑ ӗҫленӗ пирки нумай панулмисем, тухӑҫлӑ панулмисем илме пултарчӗҫ. Кун пек тӗлӗнтермӗшсем татах та пур ӗнтӗ. Акӑ анчахрах иртнӗ ҫулсенче кӑна пӗлтӗмӗр-ха Ильинка ялӗнче шкулти учитель груша ҫине панулми сыпса питӗ пысӑк тӗлӗнтермӗш туса кӑтартрӗ. Вара ӗнтӗ ку панулмине курсан чӑнахах та тӗлӗнмелле. Пӗр ҫул ҫак панулми пысӑк енпелле кӑкӗнчен пуҫланать, грушӑна каялла кӑтартать, а тепӗр ҫулӗнче груша пекех пулать те пысӑк пайӗ вӗҫӗнче тухать. Питӗ тӗлӗнмелле япала кӑна, паллах, Мичурин та хӑй вӑхӑтӗнче туса ирттереймен. Кун пек тӗлӗнтермӗшсем пирӗн республикӑра татах та пур. Акӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ сортсем, ҫавсене хамӑр районта районировать тӑвассисемпелле ӗҫлес ҫынсем пирӗн сахалтарах, нумайӑшӗсем ӗҫлеҫҫӗ-ха. Ҫапах та пирӗн республикӑра Шупашкар хулинче питӗ тахҫанхи 85 ҫултан иртнӗ ӗнтӗ халӗ Иванов Аристотель Иванович садовод пурӑнать. Вӑл садовод хӑй ӗмӗрӗнче нумай сад пахчи лартнӑ. Сӑмахран, вот Батыревӗнче те, кунта пирӗн правительство ҫурт умӗнче те, ҫак Чапаевский ҫула кайнӑ ҫӗртре топольсем, тата ытти Чапаев заводӗнчи садне пурне те вӑл йӗркелесе панӑ. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн ӗмӗрӗнче нумай ӗҫсем тунӑ пирки хӑйӗн ячӗпе нумай сортлӑ панулмисем йӗркелесе кӑларчӗ. Ак, сӑмахран, ун ячӗпе виҫӗ тӗслӗ сорт тухрӗ. Ну, анчах та ӗнтӗ кӑна эпир лицензире тума пултараймарӑмӑр. Сорчӗ паянхи кун та пур. Вӑл сортсемпе усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку панулмисем хӗл каҫма пултараҫҫӗ, апрель, май уйӑхчен выртма пултараҫҫӗ. Паллах, ни Польшӑна, ниҫта каяс ҫук ҫак панулмисене илме. Тата ыйтас килет, Европа санкцисем пирки пире час-часах калаҫҫӗ, ют ҫӗршывран эпир панулми ҫеҫ мар, ытти ҫимӗҫсен те ҫиейместпӗр, вӗсене пачах та кураймастпӑр теҫҫӗ. Анчах та ку пирӗншӗн хӑрушӑ мар, мӗншӗн тесен пирӗн хамӑр тӑрӑхри питӗ тутлӑ ҫын пек ҫимӗҫсем туса илсе пулать. Мӗнле шутлатӑр, ку тӗрӗс япала-и? Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсемшӗн ку санкцисем питех те ним чул та хӑратмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 134 000 участок ҫӗр валеҫсе панӑ. Пӗтӗмпе пирӗн садоводсем 8,4 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ, сад ӗрчетеҫҫӗ. Вара ӗнтӗ ҫавӑнпа та ку пахчаҫӑсен панулмисем кӑҫал питех те тухӑҫлӑ пулнӑ пирки ниҫта чикме те май ҫук. Садсене кайсассӑн куратпӑр, пур ҫӗрте те канав-и вӑл, ҫӗр лупамӗ, пур ҫӗре те ҫак панулмисене тултарса хунӑ. Енчен те ӗнтӗ патшалӑх енӗнчен ҫак япалана шутласа пӑхсассӑн ӗлӗкхи пек заготовительсем лайӑхрах ӗҫленӗ пулсассӑн республикӑра плодокомбинатсем пирӗн вуншар ҫирӗмшер таранах пулнӑ ӗнтӗ. Халь паянхи куна икӗ плодокомбинат анчах хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ ӗҫлесе пырать. Ҫавсем пулнӑ пулсассӑн енчен те заготовительсем ҫак улма-ҫырлана пуҫтарнӑ пулсассӑн пирӗн хамӑр енчи панулмисенченех унӑн сӗткенне тупма пулать, илме пулать, ҫитерме пулать ҫак сӗткенпеле. Халӗ эпир интереслӗ пӑхрӑмӑр та, пирӗн патшалӑх, пирӗн республикӑра ытти ют ҫӗрсенчен 80 ытла процент таран ҫак сӗткенсене илсе тӑрать. Енчен те. хамӑр патра тунӑ пулсассӑн ку япала питех те лайӑх пулмалланччӗ ӗнтӗ. Ну, ытти пахча ҫимӗҫпе илсессӗн те кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пирӗн пахчаҫӑсем те, сад ӑстисем те питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вот, сӑмахран, паянхи кун хӗрлӗ кӑшман. Ӑна та эпир нумай ҫӗрулми. Ҫӗрулмипе пирӗн пахчаҫӑсем хӑйсене 120% ытла тивӗҫтереҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсем кӑна ҫимеҫҫӗ, ачи-пӑчисене, внукӗсене тата ытти ытлашши продукцисене тата илнисене пасарсене кайса сутаҫҫӗ. Ну, анчах та кунта кӗне, паллах ӗнтӗ, йывӑрлӑхсем пур, пур сисетпӗр эпир. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тӗп пасарта, унта ведь нумай ҫул специалистсем пулса кайнӑ продавецсем, сутӑҫӑсем хальхи вӑхӑтра питех те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ те, вӗсем ют патшалӑхран илсе килнӗ продукцине сутса тӑраҫҫӗ. Пирӗн пек продукцисене илсе пырсассӑн вӑл ҫынна тепӗр чухне тиркесе те хакне йӳнетнӗшӗн, ыттишӗн вара ӗнтӗ хӗсӗрлесе ҫав вырӑнтан кӑларса пуҫлаҫҫӗ. Вара ирӗксӗрех пирӗн пахчаҫӑсем пасарӑн тепӗр енне тухса забор кутӗнче сутса лараҫҫӗ. Ҫӗр ҫинчен сутма тивет ҫавӑн пек. Но ӗнтӗ пирӗн республикӑра Ҫӗнӗ Шупашкарта ку тӗслӗх пур-ха. Вӗсене валли пирӗн хамӑр вырӑнти сад пахчи ӗҫченӗсем валли уйрӑм вырӑн пасарта туса панӑ. Унта урӑххисем никам та кӗреймеҫҫӗ. Вара пирӗн хамӑр ҫынсем кӑна сутаҫҫӗ. Ҫавӑн пек йӗрке тухсассӑн, паллах ӗнтӗ, ытти пасарсенче те ҫак япала йӗркеленсе каймалла. Сутас текенсем питех те нумай пирӗн. Патшалӑх сирӗн ҫак пӗрлешӳ пирки пӗлет-и? Сире вӑл мӗнле те пулин пулӑшать-и, ҫӑмӑллӑхсем кӳрет-и? Ну, паллах ӗнтӗ, ку япалана тӗрӗс калас пулсассӑн, ӗлӗкрех 90-мӗш ҫулсенчен ҫак пирӗн сад пахчасем Вӗсем пурте заводсемпе фабрикӑсем, учрежденисен ҫумне ҫирӗплетсе хунӑ пулнӑ. Вӗсемшӗн ответлӑ пулнӑ ҫакӑн завод управлени пуҫлӑхӗсем. Вара ӗнтӗ пирӗн юридическое оформить туман пулнӑ, эпир хамӑр пулман. Халь ӗнтӗ 90-мӗш ҫул иртсессӗн пӗтӗм пахчаҫӑсем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма пуҫларӗҫ. Мӗнле калаҫ, свободное плавание теҫ вырӑссем. Ну, паллах ӗнтӗ, йывӑр. Кунта патшалӑх енчен пулӑшу пулмасассӑн питех те йывӑр. Но ҫӑмӑллӑхсене пур-ха ӗнтӗ пирӗн республикӑра. Акӑ сад ӑстисем, пахчаҫӑсем вуннӑмӗш ҫултан вара ҫӗр налукне, мӗнле калам ӑна чӑвашла, куланайне тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫӗр куланайне халь вӗсем тӳлемеҫҫӗ. Вӗсене ҫӑмӑллӑх панӑ ҫак енпе. Ку, паллах ӗнтӗ, пысӑк пулӑшу сад ӑстисемшӗн. Ытти енпеле илсессӗн, паллах ӗнтӗ, тепӗр ҫумри регионсемпеле танлаштарас пулассӑн пирӗн пур япаласене те туса ҫитереймен-ха. Ҫутҫанталӑкӑн кашни хӑйӗн тапхӑрӗ пур, кашни хӑйӗн тапхӑрӗн ӗҫ вӑхӑчӗ пур ӗнтӗ. Вӑт хальхи вӑхӑтра мӗн туса ӗлкӗрмелле-ха сад ӑстисен, пахчаҫӑсен? Халех ӗнтӗ таврӑнӑпӑр ҫав панулми патне. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӑрӑхра яланах панулмисем пӗр ҫул тем ҫул пулать, ниҫта хума та ҫук, сутма та май ҫук, ҫӗртетпӗр кӑна. Тепӗр ҫул нумайӑшӗсем калаҫҫӗ, пахчаҫӑсем, садоводсем, кӑҫал улмуҫҫисем канаҫҫӗ-ха тесе. Анчах та кӑнтӑрти улмуҫҫисем пӗр ҫул та канмаҫҫӗ, кашни ҫулах пӗр пекрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ха мӗншӗн те мӗнрен килет ку, паллах ӗнтӗ, эпир сахалтарах ҫак йывӑҫсем ҫине пӑхкалатпӑр. Мӗншӗн тесен кашни, вот халь как раз сентябрь юлашки кунӗсем, ҫак сентябрь юлашки кунӗсенче ҫав улмуҫҫисемпе нумайрах пирӗн ӗҫлемелле. Енчен те пирӗн улмуҫҫи тавра курӑк ҫитӗнет пулсассӑн е урӑх япала ҫитӗнет пулсассӑн, вӗсен вӑйне туртса илет пулсассӑн, паллах ӗнтӗ вӑл улмуҫҫи тепӗр ҫулне канма пултарать. Енчен те ӑна апатлантарса вӑхӑтра тӑрас пулсассӑн, ҫӗрне кӑпӑклантарса пусса тӑрсассӑн, ӑна халь паянхи куна ӗнтӗ двойной суперфосфатпа кашни квадратный метра 20-25 грамм, 30 грамм таран пама пулать. Енчен те каль удобренине, каль удобренине те ялта пирӗн улӑштарма пулать кӗлпеле те, кӗл парсассӑн. Ҫав япаласене туса пырсассӑн, паллах ӗнтӗ, пирӗн улмуҫҫисем тата тухӑҫлӑрах панулми пама пултараҫҫӗ. Николай Гаврилович, тем пысӑкӑш тав сӑмахӗсӗр каласшӑн пирӗн пата паян килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.